Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Аминалъул хиралъи. АлхӀам цӀалун бахъиндал хадуб, ай алхӀамалда хурхин гьабичӀого, амин абизеги суннатаб буго. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абун буго: «Дида Жабраил малаикас лъайзе гьабуна, ай малъана, алхӀам дица цӀалун бахъиндал амин абеян, хадубги абуна, гьеб амин аби ккола хъвараб кагъаталда печать чӀвай гӀадаб жо», – абун. ГӀали асхӀабасги, радияллагьу гӀангьу, абун буго: «Амин ккола Аллагьасул мугьру гӀадаб жо, печать, жиндир лагъасул дугӀаялда чӀвалеб». ХӀадис буго Расуласул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жинца дугӀа гьабулевги, амин абулевги кӀиявго дугӀаялъулъ гӀахьал чагӀи ккола абун. Ай, амин абиги дугӀа ккола. Гьелъул магӀна къабул гьабеян абун гьари кколелъул. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго жамагӀаталде: «Имамас алхӀамалъул ахирисеб аят цӀалун бахъараб мехалъ, нужеца амин абейила. Гьеб бакӀалда малаикзабазги абулила амин, малаикзабазул аминалда цадахъ жиндир амин ккарав чиясул цере гьарун арал мунагьалги чурулила». Амма гьанже нилъер жамагӀатазул гӀадат буго, доб ахирисеб аят цӀалула имам вукӀаго амин абун ахӀулел. Ай, цӀалун бахъинегӀан чӀечӀого амин ахӀулел. Гьаб лъикӀ гьечӀо. «Валаддаллин» гьаб аят цӀалун бахъараб мехалъ, гьебмехалъ абизе ккола амин. Жинцаго как балесеги, имамасда нахъ вугесеги батӀалъи гьечӀо. Амин абураб гьеб рагӀиялъул щибаб хӀарф рикӀкӀун малаик вижуна, гьез дугӀаги гьабула, ай Аллагьасде гьарула, гьав амин абурав чиясул мунагьал чуре, БетӀергьан, абун. Гьединги бицун буго. Жабраил малаик, гӀалайгьиссалам, алхӀамги босун аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, рещтӀунелъул, цадахъ 70 000 малаик вукӀанинги буго. Гьеб рещтӀараб къоги рузман къо буго, бакӀги Макка буго. КӀиабилеб нухалъ гьебго алхӀам Мадинаялдаги рещтӀарабиланги бугохъан. Румазул хан Къайсарица хъван буго ГӀумар асхӀабасухъе, радияллагьу гӀангьу, кагъат: «Нижеда батулеб буго Инжилалда гьаб анкьабго хӀарф жиндилъ гьечӀеб сурат цӀаларав чиясе алжан буго», – абун. Гьеб сура нижеда Инжилалда батулеб гьечӀо, нужер тӀехьалданиги бугищан бихье абун. Гьеб кагъат ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, асхӀабзабазе цӀалидал, КагӀбул вас Убайю абурав асхӀабас абун буго: «Я амирал муъминин, гьеб анкьабго хӀарф жиндилъ гьечӀеб сура ФатихӀатул китаб буго, ай алхӀам буго», – абун. Цинги ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу, гьеб хъван битӀун буго Къайсарихъе. Къайсар гьеб кагъат, ай ГӀумарил жавабги цӀалун, исламалде вачӀун вуго, исламалда хунги вуго. ТӀадегӀанав Аллагьас Муса аварагасде, гӀалайгьиссалам, абун буго: «Дица МухӀаммадил умматалъе кьун буго ункъго хӀарф. ТӀоцебесеб хӀарф Тавраталдаса босун, кӀиабилеб Инжилалдаса босун, лъабабилеб хӀарф Забуралдаса босун, ункъабилеб хӀарф Къуръаналдаса», – абун. Гьел хӀарфал щал абун Мусаца гьикъидал, Аллагьас абун буго: «Амин буго». Гьеб ункъабго хӀарф абурав чи ункъабго тӀехь цӀаларав чиясда релълъуна, ай цӀаларав гӀадин вукӀунайинги абун буго. Цойги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, абун буго: «Амин ункъго хӀарф буго, гьеб абурав чи Аллагьас балагьазул ункъго навгӀ тайпаялдаса цӀунула. ТӀоцебесеб иман тӀаса иналдаса цӀунула. КӀиабилеб гӀарасат майданалда къиямасеб къоялъ букӀунеб хӀинкъиялдаса цӀунула. Лъабабилеб сират бахиналъул захӀмалъиялдаса цӀунула. Ункъабилеб абадалъго жужахӀалда хутӀиялдасаги цӀунула». Ва къила, цоги загӀипаб рагӀи буго, бицун буго, аминалъул алиф, а хӀарфха, гӀаршалъул рукнуялда хъван бугин, мим курсалъул рукнуялда хъван бугин, я ЛавхӀул МахӀфузалда хъван буго, нун къаламалда хъван буго абун. ДугӀа гьабулев чияс амин абураб мехалъ гӀарш, курс, лавхӀ, къалам гьел рагъарула ва амин абурав чиясул мунагьал чури Аллагьасде гьарула гьез. Гьаб ункъабго нугӀлъиялъеги чӀезарун, Аллагьас гьев чиясул мунагьалги чурулаянги абун буго. Цоги риваяталда гьадинги буго: Жабраил, Микаил, Исрафил, ГӀизраил, гьав ункъавго малаикасул надалда хъван буго гьадаб ункъабго хӀарф, муъминав лагъас амин абидал, ункъавго гьел чӀахӀиял малаикзабаз Аллагьасе сужда гьабула ва абула, ай гьарула Аллагьасде, амин абурав гьав чиясул мунагьал чураян абун. Аллагьас дица гьав чиясул мунагьал чуранаян абичӀого, суждаялдаса тӀадеги рорхуларо гьел. Жинда Аллагь разилъаяв Анасидасан бицараб хӀадисалда гьадинги бицунеб буго: АлхӀамалъул тӀоцебесеб аят, «АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламина», жиндир лагъас цӀалараб мехалъ, ТӀадегӀанав Аллагьас абула: «Дир хиралъиял хӀа ва тӀадегӀанлъиял хӀа, дир нигӀматал руго дуе дуниялалдаги ахираталдаги», – абун. КӀиабилеб «Ар-РахӀманир-РахӀими» аят цӀалидал, «Дир рахӀмат цӀоб буго дуе дуниялалдаги ахираталдаги», – абун абулила Аллагьас. Лъабабилеб аят «Малики явмиддин» цӀалараб мехалъ абула: «Дир лъикӀлъи, тӀокӀлъи дуе буго дуниялалдаги ахираталдаги», – абун. Хадусеб аят «Ийяка нагӀбуду ва ийяка настагӀин» цӀалараб мехалъ абула: «Дир квербакъи, кумек дуе дуниялалдаги ахираталдаги буго», – абун. Хадусеб аят «Игьдинас-сиратал мустакъим» цӀалараб мехалъги абула: «Дир гьидаят дуе буго, битӀараб нухде тӀовитӀиха, дуниялалдаги ахираталдаги», – абун. Хадусеб аят «Сираталлазина ангӀамта гӀалайгьим» цӀалараб мехалъги абула: «Дир, ай дир аварагасул шафагӀат буго дуе дуниялалдаги ахираталдаги», – абун. Хадусеб аят «Гъайрил магъдуби гӀалайгьим» цӀалараб мехалъги абула: «Дир хиралъи ва тӀадегӀанлъиял хӀа дуе буго диде гӀагарлъи, ай такъарруб, дуниялалдаги ахираталдаги», – абун. Хадусеб «Валаддаллин» абураб аят цӀалидал, гьеб мехалъги абула: «Дир хиралъи, дир тӀадегӀанлъи, дир кӀодолъиял хӀаги, дица дур цӀар хъвала, ай хвезе гьабила ашкъияал, ай къосарал гӀадамазда гъорлъа, ва хъвала сугӀадаазда, ай бахьи кьурал гӀадамазда гъорлъ», – абун. Гьеб кӀудияб рохелги буго алхӀам цӀалулесе. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, буго цойги хӀадис. Жиндир лагъас алхӀамалъул тӀоцебесеб аят цӀалараб мехалъ, гьев чиясе тӀоцебесеб зобалъул рагьаби рагьула. Аллагьасул гӀатӀидаб гӀафу-рахӀматалдалъун рагьула. КӀиабилеб аят цӀалараб мехалъ рагьула кӀиабилеб зобалъул рагьаби. Аллагьасул баркат магъфираталдалъун, мунагьал чуриялдалъун. Лъабабилеб аят цӀалараб мехалъ рагьула лъабабилеб зобалъул рагьаби гьев чиясе хиралъи ва тӀадегӀанлъиялдалъун. Ункъабилеб аят цӀалараб мехалъ рагьула ункъабилеб зобалъул рагьаби гьев чиясе лъикӀаб гьабизе тавфикъалдалъун ва квешлъиялдаса цӀуниялдалъун. Щуабилеб аят цӀалараб мехалъ рагьула щуабилеб зобалъул рагьаби гьев чиясе кинабниги лъикӀлъиялдалъун ва гьидаяталдалъун. БитӀараб нухалде тӀовитӀиялдалъун абураб жоха. Анлъабилеб аят цӀалараб мехалъ рагьула анлъабилеб зобалъул рагьаби хиралъи-тӀокӀлъиялдалъун. Анкьабилеб, ай ахирисеб аят цӀалараб мехалъ рагьула анкьабилеб зобалъул рагьаби гьев чиясе исламияб диналда чӀезе гьавиялдалъун ва мекъаб нухаве ккеялдаса цӀуниялдалъунги. АлхӀам цӀалун бахъун хадуб амин абидал гьесие рагьула гӀаршалъул рагьаби жиндир гьабураб дугӀа къабул гьабиялдалъун. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.